secara digital itu akan mempercepat tujuan hidup, dan otomatis umur manusia pun itu akan seperti itu. Pada kesempatan kali ini kita akan mencoba menghidupkan alarm-alarm tubuh kita yang sebetulnya ini sudah dikasihkan oleh Allah, sehingga nanti menurut saya badai zaman naon wae dasar wakene badai milenial, badai Maggie Jet, non Maggie Jet judulnya teh oh generasi Jet sugan teh Maggie Jet. Ya, jadi mau usia ataupun mau zaman apapun itu sebetulnya tidak ada masalah. Yang penting orang ini dapat apa? Dapat memproteksi alarm yang sudah dikasihkan oleh Allah, dihidupkan tidak begitu Pak? Ini dihidupkan tidak. Makanya hebat Ibnu Qayyim, beliau dalam kitabnya mengatakan, kalau Anda menemukan Quran di rumah Anda itu berdebu, idza ra'aita gibaron fi mushafika, ya. Apabila Anda menemukan Quran di rumahmu itu berdebu, pal gibaru fi qalbika, sebetulnya yang berdebu itu bukan Qurannya, tetapi yang berdebu itu adalah hatimu. Nah, jadi di Quran gini aya dina lomarinya teh dibaca-baca, nepikeun ka dibuka teh kebul hungkul, eta teh anu kebul teh lain Quran apa? Tapi orang yang memiliki hati, orang yang ataupun orang yang memiliki Quran ini yang sedang hatinya berdebu, begitu kan? Kenapa? Karena hari Quran mah ada teboga salah tuh. Ditenen di mana wae ge da, Bu, da moal ka mana Pak. Tapi kenapa dia sampai berdebu? Pal gibaru fi qalbik. Makanya yang berdebu itu sebetulnya bukan Qurannya, tetapi yang berdebu itu adalah hati. Jadi lamun aya sajadah tara pernah diamparkeun, eta teh nu salah mah lain sajadah, lain. Tapi kalau ada sajadah tidak pernah diamparkeun, itu yang sedang tidak ngamparkeun teh hate jelema. Nah, Quran menyebutkan dengan kalimat simpel menghadapi itu. Apalagi nanti informasinya kan 2023 ada resesi ekonomi. Jadi jelema teh bakal loba nu sarusah ta eta. Jadi cana naon geus disingsieunan. Ya. Kenapa? Karena begini teorinya, Pak. Begini teorinya, Bu. Dulu kalau orang ingin cantik ya, itu biasanya Bu kalau mau tidur itu pakai bangkuang, pakai tomat, pakai naon? Make bonteng eta kitu. Da ieu teh disebut resesi teh kieu. Da ieu mah tos teu usum cobi. Lamun ibu bade bobo ngange bonteng, ngange tomat, ngange bangkuang, pan eta siga rek ngarujak atuh. Ya, matak salaki teh ningali teh aduh sing teh teh naha cenah. Aya siga rek ngarujak tinggal ngange cikur we teh mah jeung cengek. Ya. Perubahan Bu, tinggal perubahan digitalisasi. Kemudian orang berpikir bagaimana agar orang mau cantik tidak pakai itu. Mulailah keluar yang disebut dengan krim malam, krim siang, krim pagi. Ayeuna make krim Bu, dengan ngebonteng deui ayeuna mah. Da ribet banyak di kamar teh aya bonteng, aya bangkuang geura pabelit nya. Akhirnya gimana? Suka mulai dirubah nanti. Ini yang disebut proses atau genetik itu seperti itu. Akhirnya apa? Sekarang ada krim pagi, krim siang, krim malam. Jadi kita jalmi teh gampil hoyong ningali beungeut teh. Tah ieu beungeut isuk-isuk tah nya. Ieu beungeut beurang, tah ieu beungeut ieu nu peuting. Nah gitu. Kenapa? Karena tergantung krim itu. Tapi Pak, perubahan ini langsung. Kemudian para praktisi kecantikan mulai merubah. Sekarang tidak perlu pakai krim karena sekarang ada laser. Nah, di laser ayeuna mah. Jadi ibu hoyong gelis di laser, set di lasernya malah ya ayeuna mah aya kalau ingin pantatnya bulat itu tinggal di laser gitu. Jadi kalau ibu-ibu pantatnya ingin bulat di laser itu. Nu darah lepleng engke teh marelendung siga balon. Ya. Itu kenapa? Karena digitalisasi itu, Pak. Itu sampai seperti itu. Dan ternyata bukan ibu-ibu aja. Ibu ternyata laki atau sekarang anak-anak pun di hitan sudah pakai laser. Di hitan sudah pakai laser. Dulu itu kalau di hitan 2 bulan Pak masih berdarah. Ayeuna mah Bu, jam 7 disunatan, jam 8 geus garing budak ayeuna mah. Geus garing geus lumpatan jam 8 isuk-isuk teh. Disunatanna jam 7. Kenapa? Pakai laser. Dan ada sebuah jurnal di Australia yang menerangkan ternyata alat kelamin yang di laser dengan yang alami ternyata itu berbeda hasilnya. Jadi anu alami mah putra teh 8, 8, 10 Pak eta teh. Murang kali nanti Bu, depikeun ka 18 kumargi di laser ayeuna mah 2, 3 budak teh. Teh hasil laser eta teh. Nah, jadi perubahannya sangat hebat sekali. Nah,
kembali kepada tadi, teori tadi, jadi ternyata Quran sudah menyebutkan bahwa ternyata manusia semakin dia proses hidupnya semakin cepat, maka dalam kejadian apapun akan semakin cepat. Nanti dari Bandung ke Jakarta cukup 25 menit. Karena ada kereta listrik. Set engke Pak, 25 menit. Dulu kita masih ingat ke Jakarta teh genep jam setengah. Matak jarang anu cilaka di jalan, jarang. Naon sababna? Sabab mobil lagi kapungkur mabu lila rek tepina teh. Ayeuna makan gancang, set. Matak loba nu talalabrakan. Kenapa? Karena semakin dipercepat, maka dia akan mempercepat tujuan hidupnya. Kan begitu. Jadi kalau orang dipercepat secara digital, itu akan mempercepat tujuan hidup. Dan otomatis umur manusia pun itu akan seperti itu. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, maka ada 3 yang harus kita tidak boleh lepas ketika masuk zaman-zaman apapun. Jadi kalau kita berbicara tentang teori ya, tentang teori. Jadi budak ayeuna mah ibu-ibu, bapak-bapak henteu betah di masjid jeung teu betah di imah. Budak ayeuna mah betahna di jalan. Jadi kalau ada anak yang dia sudah tidak betah di rumah dan sudah tidak betah di rumah atau di masjid, maka dia akan menjadi anak jalanan. Itu disebut dengan waladut thoriq. Ini terjadi di Citayam Fashion Week. Hampir dalam jangka waktu 3 hari itu dapat menampung anak 3 juta itu. Anak-anak muda di usia 12 sampai 27 tahun itu bisa direkrut dalam jangka waktu 3 hari sampai jutaan itu. Kenapa? Karena rata-rata anak-anak ini tidak betah di rumah dan tidak betah di masjid itu. Dan kemarin yang di Korea itu juga nu kagale ya teteh baru dak ngora. Rata-rata murang kali yiswa 13 atau 14 dugikeun ka 23. Naon margina? Margi rata-rata jami anu usiana sakalitu. Nah ini Pak yang menjadi masalahannya. Jadi bagaimana mengembalikan anak ke rumah dan bagaimana mengembalikan anak ke masjid itu. Ini yang paling sulit begitu ya. Coba barudak ayeuna mah resepna di mana? Di kafe, di jalan gitu Teh sarua jeung inung-inungna di. Inung-inungna ge sarua ini teh. Nah, kenapa? Karena ini ada sebuah fenomena yang harus dikaji lebih dalam. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, ada 3 konsep yang diajarkan oleh para ahli. Faida parogta fansob. Apabila kita melakukan sesuatu, maka kita harus cepat melakukan sesuatu lagi. Dan itu kita tidak boleh berhenti dalam 3 hal. Jadi manusia tidak boleh berhenti dalam 3 hal. Yang pertama, ya, faida parogta fansob wa ila rabbika fargob itu di mapping menjadi 3 poin. Pertama adalah manusia tidak boleh berhenti bergerak. Itu yang pertama. Kalau orang sudah berhenti bergerak, maka dia itu akan terjadi sebuah dehidrasi spiritual namanya. Jantan rasanya gitu Pak. Jalmi mah kada gitu Pak. Ulah liren jalmi mah. Lamun liren atos we. Jangankan kita Pak. Kemudian kata Rasulullah, kencing saja tidak boleh berhenti bergerak atau tidak boleh berhenti di air yang diam. La yabullana fil ma'id daim. Tidak boleh kencing di air yang diam. Kenapa? Karena kalau nanti seseorang kencing di air yang diam, itu akan membangkitkan dan akan membuat si bakteri-bakteri itu hidup. Begitu. Jadi jangankan tubuh Pak, kencing saja nggak boleh nggak boleh berhenti, nggak boleh di air yang diam. Jadi kalau kencing itu harus di air yang mengalir, harus di air yang mengalir. Makanya di kolam renang suka ada jangan kencing. Teh naon sababna? Lamun anu renang karari ihdidinya kabayang. Ya, ya tadinya ingin sehat, aripek teh ngadon kuleuh. Naon sababna? Karena di sana. Nah itu nggak boleh Bu, kencing di air yang diam. Itu Nabi mengatakan. Dan Rasul sudah pintar, dari dulu sudah menyampaikan seperti itu. Makanya ada seorang profesor herbal di Malaysia, dia menyampaikan nanti akan banyak anak-anak yang dia rusak ginjal. Beliau mengatakan bukan gagal ginjal, tapi rusak ginjal. Dan ternyata beliau bukan menganalisa dari kandungan obat, tapi dari mana? Beliau menganalisa nanti banyak anak-anak yang dia itu kalau mau kencing ditahan. Karena apa? Seharusnya mengalir ditahan begitu. Akhirnya apa? Bahasa Sunda jadi jeng-jeriheun. Jadi nyeri kehampangan. Akhirnya dia kalau ditahan, kenapa kata beliau Pak, anak-anak itu kalau kencing tidak bisa bertahan 2 menit. Jadi murang kalimah lamun hayang kehampangan tetiasa nahan 2 menit. Lamun ngalangkungan 2 menit itu bakal rusak ginjalnya. Itu kata beliau begitu. Dan itu beliau ngomong 2015. Ada pek teh ayeuna seueur barudak nu gagal ginjal. Padahal Profesor ieu mah nyariosna teh 2015 Bu. Ya, berarti tos 7 tahun. Pekteknya we ayeuna diantaranya apa? Itu jangan menahan air kencing. Dan naon ge ditarahan mah teu kengeng.
Teu kenging. Bu ditahan mah teu kenging. Head kalau ibu kalau mau umroh ya, kalau kita mau umroh lalu kemudian jadwal umrohnya waktu head lalu kita suntik ditahan, maka itu akan bermasalah. Iya, karena apa? Karena secara alami dia mesti mengalir, tapi begitu ditahan pasti itu bermasalah. Kenapa? Karena orang kalau dihentikan sesuatu itu tidak paida parogta pansob namanya. Biarkan aja. Keun we teu naon, engke we kantun ke beres head kakara tawab gitu we. Cuman kita sering kali gini, Pak Ustad kapikan senang kaping eta senang, nah tuh milih aja waktu head atuh. Ya, nu kaduana. Kenapa? Makanya kenapa? Karena umroh itu kan kalau 9 hari kan 3 hari di mana? Ataupun di Mekah, kemudian 4 hari di Madinah. Kan itu bisa dikalkulasikan waktu kita. Kenapa? Karena darah head apabila ditahan itu bermasalah. Karena manusia tidak boleh berhenti bergerak. Begitu. Udah ngalir we teras. Ya. Oh, kamari gidingan Bu 2,5 tahun pan garing kabeh. Naon da titah cari cing di imah. Pan kamari teh garing tapi orang cari cing di imah. Diam di rumah, kabeh sa Indonesia dariam, garing we kabehanana nya. Kenapa? Karena justru yang kemarin sehat itu yang tidak diam. Yang tidak diam. Matak di pasar mah kamari Bu sararehat we naon da teu gedek cicing di pasar mah. Ngaladangan anu meuli nya artos pabelit. Kenapa? Karena kalau sudah diam, manusia itu kalau sudah tidak bergerak itu akan berbahaya. Itu akan berbahaya. Makanya kenapa gerakan ataupun sholat itu disebut gerakan sholat. Karena dari mulai takbir sampai salam itu semua bergerak. Dari mulai ujung rambut sampai ujung kaki digerakkan ketika sholat. Karena apa? Kabayang kusim kuring lamun ibadah ngajentul sok. Yeuh we Bu, malah aya ibadah ngahulang moal. Orang lagi tawaf, guriling, tinggalnya. Kemudian jumroh, tinggal gerak semuanya itu. Gerak semuanya. Kemudian apa? Kemudian ketika dia tawaf, ketika jumroh, ketika dia itu sa'i, semua bergerak. Kalau tidak bergerak, maka ini akan terjadi sebuah proses yang akan membuat hidup kita menjadi fatal. Ya. Jadi manusia itu harus bergerak. Kencing tidak boleh, di air yang diam. Ini semua harus dilakukan oleh kita. Ashabul Kahfi itu tidur 309 tahun. Begitu bangun itu badannya seger dan tidak kelihatan tua padahal 309 tahun. Kenapa Pak? Bu, Ashabul Kahfi yang ceritanya sudah diceritakan atau sering diceritakan para mubalik. Dia tidur 309 tahun. Begitu dia bangun itu ternyata badannya tidak berubah, antibodinya tetap naik dan dia kulitnya kemudian bagus. Karena apa? Wa nuqallibu datal yamin wa datas shimal. Karena Ashabul Kahfi digerakkan oleh Allah dalam ketika dia tidur. Jadi Ashabul Kahfi dikitu-kitu ku Allah tah. Nah, dibolak-balik. Ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan. Kenapa? Karena kalau dia tidur lalu tidak digerakkan, maka itu akan terjadi abses namanya. Abses borok di dia. Tak jalmi mah kudu kieu we tah. Kudu usik. Eta lamun aya ibu-ibu acolok-acolokan sok sehat sakitu we. Nya ya acolok ka dieu, acolok ka dieu, acolok ka dieu. Mun asa lieur eta ibu-ibu pangajian sapoe 3 kali tapi sehat. Naon sababna? Eta naon acolok-acolokan wae. Ya. Coba ayeuna mun kieu ku carogena teh cicing di imah ngajentul leuheung mun loba duit. Nya keur mati tangah hulang terus teu loba duitnya ngaunya stres atuh hari ibu. Ya, kenapa? Karena manusia itu harus bergerak. Ya. Beruntung ibu dapat bergerak karena kalau tidak bergerak Bapak maka hidup kita itu akan mengalami proses di Quran disebut faida parogta pansob. Al insob yang pertama adalah at-taharruka. Manusia tidak boleh berhenti bergerak. Bumi kalau tidak bergerak Bu meninggal atau semua hancur. Kamari wae tinggal bulan katutup saeutik nya gerhana. Dan ketika terjadi gerhana karena proses dia diatur oleh Allah kemudian ataupun dengan salah seperti itu manusia disuruh untuk bergerak adanya sholat gerhana tinggal bulana nu gerhana jelemana mah teu kaeng cicing kudu muter we naon margina kalau semua berhenti kiamat namanya aya geuning nu icalannya ditaros teh ibu icalan teh kumaha aya batian teh aya ustaz cenah teu aya batian tapi dagangna teh teu eureun-eureun ongkoh ditanya Pak eueuh batian tapi dagangna teu eureun-eureun Bu ongkoh sia teh aya batian tapi terus wae mun cenah ieu mah ngagolangkeun modal we eta teh ngabohong eta teh matak teu eureun ge aya batian eta teh ngan teu dibejakeun ka urang bisi menta nya matak disebutkeun teh ustaz ieu mah teu aya batian cenah ngagolangkeun ieu we nu aya ta eta teh ngabohong eta teh da rugi mah liren Pak dagang mah sakitu we atuh
Nah naonan banyak dagang diteruskan karena manusia ataupun uang pun itu harus bergulir. Rasul menyampaikan seperti ini, tidak boleh ada uang yang dia itu tersimpan dan tidak bergerak. Uang saja kalau tidak digerakkan itu kata Rasul tidak boleh. Di artos mah kudu dibalanyakeun. Arah datang deui sakitu we. Coba belamun teu dibalanyakeun cantang tuh datang deui sakitu. Boleh urang ngiridit nya ngiridit jual aya we rezekina teh eureun weh bu nya kiriditan teh arek dikumpulkeun eueuh geura duitna teh naon sababna kan muter mobil lunas tanya ya kredit beres bu mobil urang kumpulkeun paling sabulan 5 juta di begitu beres mobil teh Pak ngirit da sabulan 5 juta teh eueuh naon sababna karena sudah tidak ada yang digerakkan. Selama bergerak maka itu akan terjadi proses yang sangat hebat. Dan Allah menggerakkan tubuh manusia ketika tidur dalam satu malam 26 kali. Begitu-gitu ku Allah. 20 genep kali Pak. Sakali kadieu kaditu kadieu mata anu bobo mah tarasa arah. Kamana we geuningan. Komo murang kali lamun keur kulem eta teh kalau dia lagi tidur si anak-anak itu kadang kepalanya di sini, kadang di sini. Karena apa? Kalau dia tidak digerakkan maka dia akan sakit. Itu yang pertama. Biasa paham? Ya, nomor hiji jalmi tekengeng diam mohon tekengeng sok we kata istri itu kalau diam itu bermasalah tapi diam itu emas maka kalau istri diam bawa ke toko emas saya teteh langsung Pak jo langsung we jo nyarayos itu segala dibejakeun ya, karena dia tidak boleh diam enggak sok bari ngaleueut oh kamu buka kanggo buka puasa buka anu saum anu teh saum mapan mangga we teh sawios anu teh saum mangga dileueut we nya teh kudu isin wios nih, kudu isin kudu puasa. Nah, udah ya, itu satu ya Bu ya. Nih kita saya sampai jam 5 ya di sini ya. Sampai jam 5. Ngantosan maghribna sok ngaharulang we ya. Yang kedua, tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah. Manusia tidak boleh berhenti berpikir. Nah, jadi menghadapi situasi apapun begitu kan, dengan zaman apapun, dengan kondisi pergaulan apapun, maka manusia itu tidak boleh berhenti berpikir. Dan ketika tuntutan untuk berpikir ini akan terjadi isolu ma'amkana minal khair wa dab'u ma'amkana minas syar. Kenapa? Karena kalau orang berpikir itu akan bisa Bu mengolah. Nah, begitu Pak. Jadi lamun jami ngesliren mikir, tos liren we Bu hirupna. Orang Pak ketika tidur saja masih bisa bermimpi. Awas ya. Orang ketika tidur saja itu masih bisa bermimpi. Artinya orang yang tidur saja muter keneh otak nama. Muter keneh otak nama. Karena Allah sudah memberikan sinyal di Quran dengan apa? Dengan alarm yang sangat hebat. Tafakkaru fi khalqillah wa tafakkaru fi zatillah. Silahkan jadikan potensi-potensi yang ada di lingkungan kita itu menjadi bahan pikiran bagi kita. Agar apa? Agar kita berkembang paida parob tapansob. Begitu. Terus Pak begitu. Ya, Ibu tahu gak? Bos Gehu Pedas ketika diwawancarai oleh televisi, dia itu dari hasil mikir. Dia menciptakan Gehu Pedas karena dia melihat orang yang dahar bala-bala jeung Gehu cengekna ku pandangan kenca. Kan urang lamun tuang bala-bala jeung Gehu kan lep ieu cengek di dia lalu dipikir kumaha teh ieu kumaha ngarah cengek teu dina kenca gitu. Akhirnya dia berpikir cengekna disiksik diasupkeun kana tahu. Jadi we Gehu Pedas. Beunghar ayeuna tinggal. Beunghar. Kenapa? Da jalmi mah Pak tinggal naon we jadi potensi asal mikir we gitu. Asal mikir. Kenapa? Justru tidak jadi potensi itu karena tidak dibawa berpikir. Tidak bawa dipikir. Maka tafakkaru fi zat atau fi khalqillah. Yang tidak boleh itu berpikir tentang zat Allah. Pernah Nabi Musa dan Nabi Ibrahim, dia memikirkan kalau seandainya Allah itu hadir. Dan Nabi Musa atau Nabi Ibrahim berpikir, seandainya katanya apa? Yang meninggal, kata Nabi Ibrahim, bagaimana Allah menghidupkan yang meninggal? Itu kan dipikirkan. Tapi dah mau kuat atuh. Nu mikir mah nu karitu we tinggal. Ayeuna tinggal Bu di mana-mana punten nya. Aya sora alus geuningannya. Ayeuna mah jaradi naon? Jaradi ustad tinggal ku sora. Cepret kapungkur mah teu usum tasin teh. Ayeuna mah di mana-mana dialajar tasin. Siapa? Karena itu hasil berpikir itu. Dan maafin Bu, sekarang sudah masuk masa tahfidz namanya. Tasin udah Pak.
Orang kan dulu ikro, tasin, tahfid, engke baru nanti tafsir. Setelah itu kembali lagi. Itu proses kiamat itu mulai apa? Mulai digulirkan. Makanya kata Ali bin Abi Thalib, orang mempelajari Quran itu akan kembali kepada masa kiamatnya. Pertama, dia tadinya ikro. Oh, ikro di mana-mana. Setelah ada ikro ada tahsin. Tahsin di mana-mana. Setelah ada tahsin, tahfid, sok ayeuna di mana-mana, Pak. Setelah tahfidz nanti akan ada tafsir. Setelah tafsir kembali lagi manusia itu. Berarti dunia ini sudah lama, sudah tua. Engke mah muntos jelema dialajar tafsir, geus da ngarti kabehanana. Akhirnya apa? Nanti berhenti ilmu. Ya, makanya ini masa sekarang itu manfaatkan oleh kita, terus berpikir. Kenapa? Hiji waktu mah di stop ku Allah. Hiji waktu mah di stop ku Allah. Makanya tafakaru fi khalqillah wala tafakaru fi zatillah. Tidak perlu kita memikirkan zat Allah, tetapi berpikirlah tentang khalqun Allah. Ini jadi ini, jadi ini, jadi ini. Ini potensi-potensi yang sangat luar biasa. Ya, tok punten punya. Kamari ku musibah da teu sadayana sangsara, malahan anu baleunghar. Saya kemarin diundang, Pak, di Garut. Itu ada orang yang syukuran, ternyata dia dagang cireng nepikeun ka Brunei. Brunei, Malaysia, Singapura. Cireng eta teh. Cirengnya di online. Ustad, icalan naon sing teh Pak Haji? Icalan cireng. Nah sing meuli cireng nepikeun ka beuli Alphard. Mun mobilna Alphard geura ibu mina 3 lantai geura. Syukuran sadesa diulem sadayana. Sadayana halaladir. Begitu ditanya, "Tina naon?" Icalan cirengna. Nah, cing cireng dukan ka kieu, da dugi ka Brunei cenah Pak Ustad. Singapura, Brunei, Malaysia. Jadi urang ditu teh bari ki cireng. Nya. Efek teh nu meulina teh urang Indonesia nu keur di ditu. Oh, pantesan atuh. Eta mah model tukang baso di Arab, eta teh nu baralanya teh urang Bandung eta teh gitu. Dan urang Turki matara beukian baso atuh. Tapi begitu ditanya Pak Haji, naon? Ustad abdi sateacan corona mah icalan naon we hancur. Begitu corona duka ka mana? Duka ti mana? Kaemut we cenah ku abdi. Ah urang nyeunan cireng cenah. Dilebetkeun jeung samarana dugi ka Brunei, Pak. Ayeuna buburialan, matak dina samutana teh kieu. Terima kasih Allah dan terima kasih corona kitu. Nganuhunkeun ka corona geura Pak. Ya, karena apa? Berpikir itu, pikir kita cet gitu kan. Ya, begitu ada COVID kemana? Muncul media-media di mana-mana. Sok ayeuna YouTube jaralan tinggali, ya FB jaralan. Nini wae ayeuna mah boga FB. Nya, coba geura bu nini 80 tahun TikTokan geura coba. Da baheula mah nini di mana TikTokan? Paling ge nyepah baheula mah ayeuna mah TikTokan ini ge. Karena apa? Itu hebat itu perputaran dipakai mikir sadayana. Semua jadi uang kalau potensi ini dimanfaatkan. Tafakkaru fi khalqillah. Yang tidak boleh itu adalah berpikir terhadap zat Allah. Bagaimana Ustaz cara memahaminya? Sok sakieu we. Punten bonya ieu. Urang kamari sarieunnya. Wah sieun maot jelebet maot mah kagali itu 135 kagali kujinya. Ari memetina mah sararieun maot teh dijaga tiap jelema. Ngadon maot teh kagali. Di Korea tinggal kagali maot teh. Artinya apa? Pizatillah. Kita teu kaharti. Kamari mah ku panyakit sarieun tiap jelema, tempo kamari mah kagali teu aya masalah, jalan we biasa. Itu yang disebut dengan kita tidak boleh berpikir tentang zat Allah. Tapi fi khalqillah silahkan. Ngarah pintar. Dan ini potensinya sangat banyak sekali. Sangat banyak sekali, ya. Gunanya teh kopeah. Ieu uninga tahun sabaraha kaluarna sopeah. Eta teh ningal aya ustad keur ceramah asa teu pantes ieu ningal langsung kana mastaka. Kapikir ku jami urang bungkusan cenah kitu teh. Ayeuna ieu pajeng Bu tinggal nu kieu. Tinggal ayeuna di mana? Hampir rata-rata ustad ngarangi kopeah. Di mana? Tina mikir teh. Anu ngadamal kopeahna mah tos ngantunkeun ayeuna. Tos teu aya. Tapi diteruskan ke budak-budak teh bala leunghar ayeuna teh. Nya tina kopeah. Nah itu ya, tok sakali deui ulah liren mikir ngarah maju hirup sakitu we. Lamun hirup teu maju berarti geus eureun mikir sakitu we. Ngan bedakeun mikir jeung ngalamun, ta eta beda. Lamun ngalamun mah ceuk Nabi meunang ngantong tarik teuing. Sok teu naon Pak, ngalamun mah meunang. Mun rek ngalamun cing badag sakalian da eueuh. Dan untuk kengeng mah wala tuksirul lau fa inna kasratal lau tuftahu abwabu syayatin. Yang tidak boleh itu terlalu tekanan melamun. Kalau melamun sekali-kali bagus. Malah ada sebuah riset nyersain orang yang kali-kali melamun itu akan menurunkan tingkat kepikunan. Jadi mun kali-kali ngalamun saya kana otak teh. Sok Pak ngarah lamun we.
Semuanya da bae nu urang ieu atuh otak nu urang ieu nya. Udah urang nu ngalamunna teu kudu mikiranna naon. Bedanya apa Ustad? Tinggal lamun nu mikir mah Pak melong Bu, tapi dia bergerak body language-nya. Tapi kalau ngelamun tidak. Nah eta keur ngalamun bedana. Jadi ngalamun mah teu gerak, lamun mikir mah gerak gitu. Itu melamun ngarannya. Itu bergerak, itu berpikir. Ngalamun mah kieu we. Jadi kayak lamun saroge kieu we Bu tinggal. Lamun di kieu teu gerak-gerak eta keur ngalamun. Kalau mau melamun sok cing badag sakalia ngarah lila ngalamuna dan teu kenging mah tuksiru. Lamun gaduh artos abdi 50.000 moal lila ngalamuna ge satengah jam ge beak 50.000 mah. Jebret we 2 miliar sakalian bae da eueuh duanana ge. Pan anu 50.000 teu aya, anu 2 miliar teu aya, mending nu 2 miliar sakalian. Ya aduh jam 8 peuting duit aya keneh 400 juta. Terus deui ngalamuna geura sok. Karena apa? Karena melamun itu yang tidak boleh tuksiru. Kali-kali mama nggak Bu, cing saya we. Kan di Quran itu diterangkan ada tamani, ada taroji, ada harapan, ada lamunan. Lamunan itu kalau mau ada yang sesuatu membuat kita bahagia. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu berpikir itu setiap hari harus berpikir. Ya, itu yang kedua. Kalau manusia ingin berkembang kata Allah, tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah. Nabi Ibrahim meminta kepada Allah, bagaimana engkau menghidupkan orang yang mati. Nah, mulai dia berpikir secara zat Allah. Lalu kemudian kata Allah, kamu tidak percaya bahwa yang mati akan hidup. Bukan tidak percaya ya Allah, ingin membuat hati saya tenang. Betulkah orang mati dapat hidup kembali? Kata Allah, sok narek dibuktikan kumaha atuh cenah. Ya Allah katanya, aku ingin bahwa saya yakin bahwa orang mati itu hidup. Ternyata dia pingin ada keyakinan. Akhirnya kata Allah gimana? Hei Ibrahim, ambil seekor burung, kemudian engkau potong-potong badan-badan dari burung itu dan engkau simpan di bukit-bukit, lalu pasurhuna dan engkau panggil burung itu potongannya. Akhirnya Nabi Ibrahim mengikuti walaupun nolozik Bu, tapi dah kekeh kudu yakin hayang ngabuktikeun zat Allah teh kumaha. Akhirnya kata Allah, Nabi Ibrahim dia Bu, sembelih kambing ataupun apa, sembelih burung dipotongan, simpan di dia disimpan. Akhirnya apa? Begitu sudah disimpan atau di bukit-bukit, dipanggil oleh Nabi Ibrahim dan si burung itu kemudian kembali seperti semula. Nabi Ibrahim langsung begini, subhanallah, yakin saya ya Allah. Kenapa? Tapi kanu lain mah tiasa Pak. Naon margina? Da eta mah keur ngabuktikeun ka Nabi, ka urang mah moal ka urang mah. Naon sababna? Karena kita tidak dituntut untuk memikirkan zat Allah. Itu pernah dengar cerita saya Bu, yang pengajian di Istiqomah. Ada yang bertanya ibu-ibu ketika suaminya meninggal karena COVID. Pak Ustadz, suami saya hari Senin meninggal COVID, tapi hasilnya hari Jumat dari rumah sakit belum keluar katanya. Tapi dikuburkan dulu COVID dulu di Cikadut. Dan keluarga sepakat kalau suami saya negatif pada hari Jumat, ketika dibongkar kami akan pindahkan jasadnya katanya ke Garut. Akhirnya hari Jumat keluar hasilnya, suaminya negatif. Lalu kemudian dibongkar jasad suaminya, lalu kemudian dipindahkan ke Garut. Si ibu ini ngomong atau bertanya sama saya, Pak Ustadz, suami saya di Garut ditanya lagi nggak sama malaikat? Coba pertanyaan anak. Ku urang mah teu kaharti ku ibu ieu mah anu ngalaman eta teh ditanyakeun. Ari ibu nanyakeun naroskeun kitu, muhun pan cenah jalmi teh lamun dilebetkeun ka kuburan teh ditaros ku malaikat, pan pun lancik atos di Cikadut cenah. Nya kan di Cikadut diasupkeun tah. Kan ditanya ku malaikat, dipindahkeun pe Jumat ka Garut. Eta teh cenah ditaros teuing deui ku malaikat. Duka teuing atuh nanyakeun ka ustad atuh sing taroskeun atuh ke ibu ka ditu. Lalu saya tanya, ari ibu naon maksudna naroskeun kitu? Mun atuh ustad pan kieu pun lancek teh cenah. Suami saya kan udah di Cikadut, ditanya katanya, kan mungkin dia lancar, engke di Cikadut di Garut bisi teu lancar gitu. Da 2 kali nanya, atuh tinggal malikeun we atuh ari ibu. Tapi Pak, teu kapikir ku urang mah nu kitu, sok tinggal. Teu kapikir nu teu ngalaman mah, nu ngalaman mah kapikiran ieu. Suami saya ditanya 2 kali tidak nanti. Engke lamun dipindahkeun di Garut ka Bogor, meureun ditanya deui kitu. Dia berawal dari mana? Berawal dari hadis Nabi. Ida wudi al mayyitu ala qabrihi wa tawalla anhu ashabuhu faja'a malakani fayas alulani. Apabila mayit dimasukkan ke liang lahat, itu didudukan dan ditanya oleh malaikat. Persoalannya 2 kali minahkeun, 2 kali nanya teu kitu. Dugi ka ayeuna can kaja si ibu eta teu ngelol deui. Nya naon teu kapikiran deui atuh buti dinya. Ngahulang cenah kumaha. Nah, itu diantaranya apa? Bisa Pak
Berpikir begitu? Kapikir bu? Kuno iya sok. Kenapa? Mungkin orang ini cerdas dalam memahami hadis itu. Cerdas dalam memahami hadis seperti itu. Makanya tafakur terus, tafakur. Ini ada berapa? Ada 6.600 ayat lebih di sini. Satu ayat ditafakuri, manusia itu bisa menjadi akan menjadi hebat. Berarti ada 6.600 yang dikaji setara ditafakuri oleh kita, itu hebat sekali. Kan ini khalqullah. Ini khalqun. Tetapi kita tidak boleh bertanya ketika ada di ayat-ayat Quran yang kita tidak mampu untuk menjawab kecuali Allah. Gitu aja. Tinggal iman we urang. Terakhir ya, yang terakhir. Faida faragta fansob wa ila rabbika fargob. Manusia tidak boleh berhenti berzikir. Tidak boleh berhenti berzikir. 1, tidak boleh berhenti bergerak. 2, tidak boleh berhenti berpikir. 3, tidak boleh berhenti berzikir. Maaf ya Bu ya. Jangan nanya masalah kepada ahli ilmu. Tapi Quran menyebutkan bertanyalah kepada ahli zikir. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Kalau Anda punya masalah, jangan bertanya kepada ahli ilmu, tapi bertanyalah kepada ahli zikir. Itu jelas sekali Qurannya. Ustaz, naon bedana ahli ilmu jeung ahli zikir? Ahli ilmu lamun teu caket jeung Allah bisa ngajerumuskeun. Ahli zikir mah pasti ilmuna aya sakitu. Ya. Kenapa? Karena banyak orang-orang yang berilmu tapi justru dengan ilmunya dia mencelakakan manusianya. Tetapi justru kalau dia orangnya ahli zikir tidak. Kenapa? Dasieun ku Allah. Ahli zikir mah, ahli ilmu mah cantang tuh sieun ku Allah. Namun ahli zikir mah sieun ku Allah Bu. Tapi ahli ilmu cantang tuh sieun ku Allah. Malahan aya jelema ayeuna beuketing ku pinter teh, lain sieun ku Allah, beuketing ku pinter jadi sieun ku panyakit. Nya. Wah, ilmuna mah Pak loba. Kuduna mah leuwih sieun teh ku Allah, leuwih sieunna teh ku panyakit. Oh segala ditutup nya harita. Ngangge pespil, ieuna 3 lapis, ngangge sarung tangan, diskos kaki, di swab teh positif. Nya, bakating ku sieun nya. Dugeun ka sagala Bu diterapkeun. Unggal dicek suhu 37 nya atuh da kakekeb atuh. Eta teh ahli ilmu Pak. Ahli ilmu. Sakapeung anu belet mah, nu belet geranya Bu. Nah, da teu aya teu loba karasarieun Pak nu belet mah. Anu barat mah teh loba kasarieun ningali. Gegeleuyeungan we ka ditu ka dieu, bari teu marakena naon. Komo nu gelo geura baru gelo boro-boro di masker teh dicaralana geura coba. Jaralan we. Kenapa? Karena itu. Maaf ini, dalam hadis kursi mengatakan semakin dia takut kepada Allah, maka semua makhluk akan takut kepada dirinya. Tapi semakin dia tidak takut kepada Allah, maka dia menghadapi apapun semakin takut. Mayunan ieu sakola budak sieun. Mayunan ieu Bu salaki di PKHK sieun. Naon sababna? Da teu sieun ku Allah. Tah eta lain ahli dzikir teh gitu. Makanya saya yakin resesi ekonomi 2023 bagi orang yang takut sama Allah mau aya masalah. Mau aya masalah. Buktinya kemarin bukan saja resesi, pandemi seluruh dunia. Mararaju we jelema. Jalan we. Kenapa? Karena sudah diatur oleh Allah. Makanya pas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Jadi yang harus bertanya itu, yang kita harus bertanya itu kepada ahli ilmu, kepada ahli zikir, bukan kepada ahli ilmu. Karena ahli ilmu yang tidak dekat dengan Allah, maka ilmunya akan mencelakakan manusia. Tetapi ahli zikir pasti dia minimal punya ilmu. Maka Nabi mah, Rasul mah ahli zikir Bu. Rasul mah ahli zikir. Apapun selalu dijawab dengan ketentuan yang sudah ada di Quran dan Sunnah. Hadirin yang dimuliakan Allah, inilah menghadapi sebuah perkembangan dari hidup manusia. Karena saya menyimpulkan di zaman Nabi Adam nepikeun ka poe kiamat, dah hirup di dunia mah anger we 24 jam 1440 menit 86.400 detik. Tidak berubah. Yang berubah itu adalah manusianya. Dan itu tergantung 3. Apakah dia terus bergerak, dia terus berpikir, ataukah dia terus berzikir. Kalau yang 3 ini diam, maka dia akan hidupnya terbawa arus. Engke teh budak teh Yiswa 12 nepikeun ka 27 teh teu puguh. Dikawinkeun teu percaya diri. Ari teh dikawinkeun budak teh geus dewasa. Nya. Bu, di budak teh aya di imah, urang teh bararingung Pak. Kenapa? Karena si anak didiamkan dalam 3 hal.
Makanya di usia itu tidak boleh berhenti yang 3. Ngarah murang kali betah di bumi jeung betah di masjid. Sabab budak lamun geus betah di jalan eta teh pendidikanana bakal ti jalan. Bakal ti jalan. Ini ibu-ibu, bapak-bapak ya. Ini mungkin prolog dari saya. Ya, prolog mukadimah. Jam 1:30 mukadimah nage ya. Nanti insyaallah di lain kesempatan ibu-ibu, bapak-bapak boleh bertolabul ilmi kembali supaya kita tidak cepat dipikunkan oleh Allah karena kita selalu berpikir. Insyaallah mudah-mudahan nanti dapat bertemu kembali. Saya menafsirkan dari Quran, Fa'idha parogta pansob wa ila rabbika pargob. Bagi yang sedang saum sunat Senin dan Kamis, semoga saum kita diterima oleh Allah. Dan bagi yang tidak saum karena ada uzur, mudah-mudahan pahalanya pun tidak dikurangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bagi kita yang tidak hadir di kesempatan kali ini di masjid ini, tetap mendapatkan pahala tolabul ilmi karena bukan tidak ada niat, tetapi mungkin ada kendala yang menghalangi sehingga pahalanya tidak dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz doakan semua jamaah sehat walafiat, barokah keluarganya, anak-anaknya soleh dan solehah. Closing statement, jaga anak kita jangan liar sampai di jalan, supaya generasi ini akan menjadi generasi yang terbaik walaupun dengan zaman yang berbeda.